Hoy les vengo a explicar los gramas de presente, pasado y futuro. Comenzamos con present. El primer grama, dosen. Esto se utiliza para decir no en presente. Se coloca el verbo en presente sin ing y se utiliza solo con ella, él y objeto, que es she, he, it. Example: He doesn't run in the park because he is sick. Significa, él no corre en el parque porque él está enfermo. Seguimos con don't. Significa no en presente. Se coloca el verbo en presente sin ing y se utiliza con los siguientes sujetos: ellos, nosotros, tú, yo. They, we, you, I. For example, they don't believe in God, but they read the Bible. Significa, ellos no creen en Dios, pero ellos leen la Biblia. Am. Esto significa estoy o soy. El verbo se coloca en presente y con ing. Se utiliza solo con el sujeto I. For example, I am flying in the airplane, but my family isn't flying with me. Yo estoy volando en el avión, pero mi familia no está volando conmigo. I'm not. Esto significa yo no soy o yo no estoy. El verbo se coloca en presente y con ing. El sujeto es con I. For example, I am not eating cookie, but I am drinking with juice. Significa, yo no estoy comiendo galletas, pero yo estoy bebiendo jugo. Is. Esto significa es o está. El verbo se coloca en presente y con ing. Los sujetos con los que se utiliza es she, he, it. Ella, él y objeto. For example, she is sitting in the floor because is exhausted. ¿Qué significa? Ella está sentada en el piso porque está exhausta. Isn't. Is not. Esto significa no es o no está. El verbo se coloca en presente con ing y el sujeto es ella, él y eso. She, he, it. For example, he isn't calling his brother because he's annoyed. Significa, él no está llamando a su hermano porque está irritado. Are. Esto significa son, somos, eres, estamos, estás y están. El verbo se coloca en presente con ing. El sujeto con el que se utiliza es ellos, nosotros, tú, ustedes. They, we, you. For example, we are helping a family because they don't have money. Nosotros estamos ayudando a una familia porque ellos no tienen dinero. Aren't, are not. Esto significa no son, no estamos, no somos, no están, no eres, no estás o no estamos. El verbo se pone en presente y con ing. El sujeto se pone con ellos, nosotros, tú, ustedes. They, we, you. For example, they aren't working because they are lazy. Significa, ellos no están trabajando porque ellos son perezosos. Can. Esto significa puedo, pueden, podemos. El verbo se coloca en presente sin ing.
y usan todos los sujetos. For example, she can choose her friends because she wants the best for her life. Significa, ella puede elegir a sus amigos porque ella quiere lo mejor para su vida. Cannot. Significa no puede, no puedo, no podemos. Se utiliza el verbo en presente sin el ing. Y se utiliza con todos los sujetos. For example, he cannot go to the movie because it is too late and in the morning he must work. Significa, él no puede ir a la película porque esta es muy tarde y en la mañana él debe trabajar. Should. Esto significa debería, deberíamos, deberían. El verbo se pone en presente sin ing y se utiliza con todos los sujetos. For example, he should buy a new phone because he have an old phone. Esto significa, él debería comprar un nuevo celular porque él tiene un celular viejo. Shouldn't. Esto significa no deberíamos, no deberían. Se utiliza con el verbo en presente sin ing y se utiliza con todos los sujetos. For example, she shouldn't learn bad things because these things can affect her life. Esto significa ella no debería aprender cosas malas porque estas cosas pueden afectar su vida. Must. Esto significa debes, debo, debemos, deben. Se coloca el verbo en presente sin ing y se utiliza con todos los sujetos. For example, he must try to be a better person because his friends are angry for his attitude. Esto significa él debe intentar ser mejor persona porque sus amigos están enojados por su actitud. Mustn't. Significa no debo, no debes, no debemos o no deben. Se coloca el verbo en presente sin el ing y se utiliza con todos los sujetos. For example, she mustn't say things in a bad way because this can cause fights. Significa ella no debe decir cosas de mala forma porque esto puede causar peleas. Has. Significa a. Se utiliza únicamente con ella, él y objetos. She, he, it. Ojo, el verbo se coloca en pp, en pasado participio, o sea, terminado en ido y ado. For example, Natalia has found a treasure at her house during this year. Significa, Natalia ha encontrado un tesoro en su casa durante este año. Hasn't. Significa no ha. Se utiliza solo con ella, él y objeto. She, he, it. Se pone el verbo en pp igual ido, ado. For example, Miguel hasn't asked for his notes this year, but he knows that he lost English. Significa, Miguel no ha preguntado por sus notas este año, pero él sabe que perdió inglés. Have. Esto significa hemos, has, han. Se utiliza únicamente con yo, tú, nosotros y ellos. I, you, we, and they. El verbo se coloca en pp igual ido, ado. For example, I have sent my information to get the job, but I have a lot of competence. Significa, yo he enviado mi información para obtener el trabajo, pero tengo mucha competencia. Have not. Significa no he, no has, no hemos, no han. Se utiliza únicamente con los sujetos yo, tú, nosotros y ellos. I, you, we, and they. El verbo se coloca en ido,
ado igual PP. For example, I have not talked with my mom about the problem in the school because she will be very angry. Yo no he hablado con mi mamá sobre el problema en la escuela porque ella estará muy enojada. Vamos a ver los grammars de past. Didn't significa no en pasado. El verbo que se ponga al lado automáticamente se convierte en negativo y pasado. Se utiliza con todos los sujetos y el verbo se coloca en presente. For example, he didn't look the good things on the life because his wife did in accident. Significa, él no miró las cosas buenas de la vida porque su esposa murió en un accidente. Was. Esto significa era, fue, estaba. Se utiliza con los sujetos de él, ella, objeto. He, she, it. Se coloca el verbo en presente con ing. For example, he was living in Miami because he won a good job. Significa, él estaba viviendo en Miami porque él ganó un buen trabajo. Wasn't. Significa, no era, no fue, no estaba. El verbo se coloca en presente con ing y los sujetos son él, ella, objeto, he, she, it. For example, he wasn't feeling these things for his girlfriend, so they ended their relationship. Significa, él no estaba sintiendo estas cosas por su novia, entonces ellos terminaron su relación. Were. Esto significa eran, fueron, fui, estabas, estuvieron, estábamos. Se utiliza con los sujetos she, he, it. I en singular. You, they, we en plural. Dependiendo del sujeto. El verbo se coloca en presente con ing. For example, they weren't showing their pets in the contest of pets in the city of Cali. Significa, ellos estaban mostrando sus mascotas en un concurso de mascotas en la ciudad de Cali. Weren't. Esto significa no eran, no fueron, no fui, no estabas, no estuvieron, no estábamos. Se utiliza con todos los sujetos en plural. You, tú, ustedes, they, ellos y we, nosotros. El verbo se coloca en presente con ing. For example, they weren't selling their house because they are very happy in this place and with the people. Esto significa, ellos no estaban vendiendo su casa porque ellos están muy felices en este lugar y con las personas. Was going to. Esto significa iba a. Se utiliza con los sujetos en singular y el verbo se coloca en presente sin ing. For example, he was going to lose his money in a bet, but his wife stopped him. Significa, él iba a perder su dinero en una apuesta, pero su esposa lo paró. Wasn't going to. Esto significa no iba a. Se coloca el verbo en presente sin ing y se utiliza con los sujetos singulares. She, he, it. For example, she wasn't going to steal the toys of the store. She was just looking. Significa, ella no iba a robar los juguetes de la tienda, ella solo estaba mirando. Weren't going to. Significa, ibas a, íbamos a, iban a. Se coloca solamente el verbo en presente sin ing. Se utiliza con todos los sujetos del plural, you, they, we. For example, they weren't going to forget their past because they have many problems and this can affect their lives. Significa, ellos iban a olvidar su pasado porque ellos tienen muchos problemas y esto puede afectar sus vidas. Weren't going to.
Significa no ibas a, no íbamos a, no iban a. El sujeto es plural. You, they, we. El verbo en presente sin ing. For example, they weren't going to ride bicycle because the day is rainy and can be dangerous. Significa ellos no iban a montar bicicleta porque el día está lluvioso y puede ser peligroso. Had. Esto significa habían, habíamos y había. El sujeto se utiliza con todos. Ojo, el verbo se coloca en PP, pasado participio, o sea, en ido, ado. For example, she had forgiven her father for being a bad person, but she cannot forget all the bad things that he did. Significa, ella había perdonado a su padre por ser una mala persona, pero ella no puede olvidar todas las cosas malas que él hizo. Hadn't, had not. Esto significa no había, no habíamos o no había. Todos los sujetos se utilizan. Ojo, el verbo se coloca en PP, pasado participio, o sea, en ido, ado. For example, she had not flown out the airplane because she was afraid of an accident. Significa, ella no había volado en avión porque ella temía un accidente. Used to. Esto significa solía, solíamos, solía. Se utiliza con todos los sujetos. El verbo se escribe en presente sin ing. For example, he used to spend a lot of money on things for this car, but he lost this car in a race. Significa, él solía gastar todo su dinero en cosas para su carro, pero él perdió su carro en una carrera. Didn't, used to. Esto significa no solía, no solíamos o no solían. Se utiliza con todos los sujetos. El verbo se pone en presente sin ing. For example, he didn't used to meet with his family at Christmas because he is very angry with his family. Significa, él no solía reunirse con su familia en Navidad porque él está muy enojado con su familia. Seguimos con los grammars de future. Will. Esta palabra me pone los verbos en futuro así, terminados en ra, re, remos, ram. Se utiliza con todos los sujetos. Se pone el verbo en presente sin ing. For example, it will happen when we want. Significa, esto sucederá mientras nosotros queramos. Won't. Esta palabra es el no en futuro. No saltaré, no perderán, no jugarán. Se utiliza con todos los sujetos. El verbo se pone en presente sin ing. For example, I won't tell bad words because my mom beat me. Significa, yo no diré malas palabras porque mi mamá me pega. I'm going to. Significa voy a. Se utiliza con I, yo. Se utiliza el verbo en presente sin ing. For example, I am going to think in my study because I go to bed. Yo voy a pensar en mi estudio porque yo voy mal. I'm not going to. Significa no voy a. Se utiliza con el sujeto I, yo. El verbo se pone en presente sin ing. For example, I am not going to start my studies this year because I want to rest. Significa, yo no voy a empezar mis estudios este año porque yo quiero descansar. Is going to. Significa va a. Se utiliza con los sujetos él, ella, objeto. He, she, it. El verbo se pone en presente sin ing. For example, he is going to raise his finances because this can be good for his life. Significa,
Él va a subir sus finanzas porque esto puede ser bueno para su vida. Isn't going to significa no va a. Se utiliza con she, he, it. El verbo se pone en presente sin ing. For example, he is not going to move his car because he is exhausted. Significa él no va a mover su carro porque él está exhausto. Are going to. Esto significa vas a, vamos a, van a. Se utiliza con ellos, nosotros o tú. They, we, you. El verbo se pone en presente sin ing. For example, ustedes van a traer muchos problemas a mi vida porque ustedes son malas personas. Aren't going to. Esto significa no vas a, no van a, no vamos a. Se utiliza con los sujetos ellos, nosotros, yo. They, we, you. El verbo se pone en presente sin ing. For example, you are not going to put your names in my work because you didn't help. Significa ustedes no van a poner sus nombres en mi trabajo porque ustedes no ayudaron. Vamos con los siguientes grammars de modals. Could significa el pasado y el futuro de can. Pude, podía, pudimos, podré, podrían, podríamos. Se utiliza con todos los sujetos. El verbo se pone en presente sin ing. For example, she could drive her car but she must fix it. Significa, ella podría conducir su carro, pero ella debe arreglarlo. Couldn't es la negación del pasado y el futuro de can. O sea, no pude, no podía, no pudimos, no podré, no podría, no podrían, no podremos. El verbo se pone en presente sin ing. Se utiliza con todos los sujetos. For example, she couldn't drink juice because she has stomach ache. Significa, ella no podría beber jugo porque ella tiene dolor de estómago. Would significa, esta palabra me pone los verbos en la terminación ría. Es decir, ella corría, obviamente no. Sería, ella correría. Se utiliza con todos los sujetos y el verbo se pone en presente sin ing. For example, she would fall into my shooting but my friend spoiled everything. Significa, ella caería en mi trampa, pero mi amigo estropeó todo. Wouldn't. Esta palabra es la negación del ría, es decir, no correría. Se utiliza con todos los sujetos. Se pone el verbo en presente sin ing. For example, she wouldn't get the job because she is too old. Significa, ella no obtendría el trabajo porque ella es muy vieja. May significa que esta palabra puede significar dos cosas, presente o futuro de la palabra puede. Para un permiso, es ir al baño o podría comprar eso. Se utiliza cuando necesitamos pedir un permiso. Se utiliza con todos los sujetos. El verbo se pone en presente sin ing. For example, may I do the work significa ¿puedo hacer el trabajo? Might es el presente y el futuro de una posibilidad. Por ejemplo, Catalina puede o podría estar embarazada. Se utiliza con todos los sujetos y el verbo se pone en presente sin ing. For example, you might come to the party, but the party is bad for you. Significa, tú
podrías venir a la fiesta, pero la fiesta es mala para ti. Have to significa tengo que. Se utiliza para los sujetos de yo, tú, nosotros, ellos. I, you, we, they. El verbo se coloca en presente sin ing. For example, I have to keep my money this year because I have to pay debts the next year. Significa, yo tengo que guardar mi dinero este año porque yo tengo que pagar deudas el próximo año. Has to significa tiene que. Se utiliza con los sujetos de ella, el objeto, she, he, it. El verbo se pone en presente sin ing. For example, she has to get a job because she has to help to her parents. Significa, ella tiene que obtener un trabajo porque ella tiene que ayudar a sus padres. Don't have to significa no tengo que, no tenemos que, no tienen que. Se utiliza con los sujetos yo, tú, nosotros, ellos. El verbo se pone en presente sin ing. For example, I don't have to hide my sexual preference because I am adult. Significa, yo no tengo que esconder mis preferencias sexuales porque yo soy un adulto. Doesn't have to significa no tienen que. Se utiliza con los sujetos ella, el objeto, she, he, it. El verbo se pone en presente sin ing. For example, she doesn't have to become a model to be pretty. Significa, ella no tiene que convertirse en una modelo para ser linda. Which significa ojalá. Ojo, importante, normalmente se pone el verbo en pasado. La fórmula es el sujeto más wish más sujeto más verbo en pasado más complemento en pasado. For example, I wish I could hear you while you talk to me. Significa, ojalá yo podría oírte mientras tú me hablas. Wishes significa lo mismo que el wish, solo que para ella, el y objeto. She, he, it. For example, she wished she can let to her boyfriend because he is very rude. Significa, ojalá ella pueda dejar a su novio porque él es muy grosero.